apsurda ipak neće biti tako skoro okončan. Gost Dnevnika je predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine Zlatko Lagumdžija. Dobro večer, gospodine Lagumdžija. Dobro večer, pozdrav vašim našim gledalcima. Gospodine Lagumdžija, očekujete li podršku međunarodne zajednice za uspostavu nove izvršne vlasti u Federaciji BiH? Ja očekujem da glavni akteri međunarodne zajednice, s obzirom na njihovu ulogu ovdje, budu prisutni na dva načina. Prvo, da pomažu da se ovdje poštuje ustav i zakoni u punom kapacitetu i punom smislu riječi. Već duže vrijeme toga nije bilo. Pa mislim da je bilo lutanja. I druga stvar što je mnogo važnije što od njih očekujem, da ovdje budu ipak neko ko podržava izgradnju i ponašanje u skladu sa demokratskim principima i nažalost ne demokratskom tradicijom, jer očigledno je nemamo. Da nam pomogu da počnemo ustrojavati demokratsku tradiciju. Pa ja vjerujem da će biti, jer pazite, ovo što se sad dešava ovaj način zaustavljanja kompozicije vlasti koja ima parlamentarnu podršku, koja ima parlamentarnu većinu, to je nešto što je nezabilježeno u modernoj istoriji u evropskim zemljama i uopšte u demokracijama u svijetu. Tako da ja vjerujem da ćemo imati tu podršku svaka onoga ko želi da ova zemlja dobije stabilnu vladu i da ona bude odraz parlamentarne većine i ne vidim razloga zašto bi predsjednici međunarodne zajednice se ponašali drugačije. Za izlazak iz krize u Federaciji ostala su sada dva scenarija nakon sastanka četvorke. Jedan je smjena izvršne vlasti, drugi je prijevremeni izbori. Šta je realnije po vama? Pa treba učiniti ono što je efikasnije i brže, a to je da se konačno konstituiše i komponuje federalna vlada i federalna izvršna vlast koja ima punu podršku parlamenta i prohodnost za zakonodavstvo u ovih narednih godinu i po dana koliko je ostalo. Ukoliko se to na neki način pokuša spriječiti, uzurpirati, onda su i prijevremeni izbori mogući, pri čemu je moguće kombinacija ovo dvoje. Zašto da ne? Prekomponujemo vlast i dajte neko na prijevremeni izbori. Gospodin Tihić iz SDA vas je pozvao na prijevremeni izbore. Pa nemam šta mene zvati, bi dobro bilo da se on ponaša u skladu sa zakonima ove zemlje, u skladu sa ustavom, u skladu sa demokratskim pravilima. Dobro bilo da nešto nauči od svog prethodnika, od predsjednika Izetbegovića, koji je, da vas podsjetim, prije nekih 12 godina kada SDA nije formirao parlamentarnu većinu, koji je tada SDA odveo u opoziciju i dao jednoj drugoj strukturi koja je imala parlamentarnu većinu da to uradi. Pozivam ga da se ponaša onako kako se SDP ponaša u Sarajevskom kantonu, gdje je profesorica Malić dala mandat. Držimo se sa federacije. Dakle, evo, ne, ali mi imamo primjera, dakle, i u bližoj prošlosti, a i u današnjosti. A osim toga, bojim se da gospodin Tihić se mnogo više brine o svojim izborima unutar stranke nego u izborima ovim, tako da je ovaj njegov junačenje ovo više u funkciji jačanja unutar stranačkih pozicija. Desnica Radivojević, upitnik. Ja, šta sad mene pitate, je li desnica ili ljevica, jel? Ne, pitam vas kako komentirate odluku predsjednika Federacije Živka Budimira i kako komentirate gdje je on sada? Pa ne znam, nije to ni važno. Ja mislim da trebamo skloniti temu sa tog nekog mikromanagementa gdje je danas desnica Radivojević ili gdje nije. Najvažnije da se on ponaša u skladu sa zakonom, sa svojom savješću i da bude dio rješenja u funkcioniranju federalne vlade. Žao mi je što do ovoga nije ranije došlo. Postavlja se pitanje zašto je to urađeno baš dan pred sastanak šestorke u Mostaru. Postavlja se puno pitanja. Dobro, i mi tražimo odgovore. Jeste, pa ja mislim da mnogo više pitanja ima nego odgovora, nažalost, i bojim se da odgovor na vaše pitanje gdje je sada desnica Radivojević, to možete dobiti prije svega od njega, a za mene je najvažnije da se on ponaša u skladu sa zakonima ove zemlje, u skladu sa vlastnom savješću i da se ne ponaša tako da bude bilo čiji pijun i bilo čiji igrač. Nek jednostavno radi ono što treba da radi. Dobro. Je li sada nakon nestrpljivosti dva HDZ-a ugroženo djelovanje četvorke, odnosno šestorke? Jer oni najavljuju, dobro vam je poznato, odlazak u opoziciju. Pa ne, sastanak je bio jako dobar jučer, gospodin Ljubić i gospodin Čović su bili vrlo jasni i precizni, gospodin Radončić, usaglasili smo se potpuno da treba komponovati federalnu vlast koja će imati podršku parlamentarne većine. Ja njihovu nervozu uopšte ne vidim, oni zaista su konstruktivno pokušavaju da dođu do rješenja, oni su pokazali svu odgovornost prema građanima ove zemlje kada su glasali za budžet. A pazite paradoksa, SDA je bila protiv budžeta koji su sami pravili i koji sjede u izvršnoj vlasti i znali su da je to uvod u socijalne tenzije, u probleme sa boračkim prinadležnostima, sa penzijama, sa zdravstvom, javnim obrazom i da vam ne spominjem čime sve ne. Dakle, HDZ je pokazao više odgovornosti nego nervoze, ne vidim razloga da to ne čine u budući. Spominjete odgovornost, kolika je ona SDP-ova za stanje u federaciji?
Pa sigurno da naša odgovornost postoji, međutim mi nastojimo na svaki mogući način da budemo dio rješenja, vidite, mi nastojimo da kreiramo ozračje u kojem će izvršna vlast biti odraz neke parlamentarne većine. U mjeri u kojoj SDP to uspijeva, u toj mjeri se naša odgovornost i pokazuje. Kako će federalna vlada funkcionisati u nastavku? Pa federalna vlada je praktično već duže vremena u tehničkom mandatu, u suštinskom smislu te riječi. Vi znate da federalna vlada je objektivno funkcionira sa neki, da ne citiram, 30-50% objektivnog kapaciteta zbog blokade koje dolaze od dijelova ministara iz federalne vlade koji nemaju podršku u parlamentu. I federalna vlada je bitno drugačije funkcionirala dok je imala podršku parlamentarne većine, dok je bila na jasnoj političkoj platformi. Međutim, kako je SDA sa svojim satelitima izdavao političku platformu i, slobodno mogu reći, pokušavao da zaustavi ono što smo se dogovorili, kada je pokušavao preko svojih ministara i svojih ljudi u federalnoj vladi da blokira pozitivne procese od straha za promjene koje se dešavaju zadnjih 15 godina, došli smo u problem koji smo imali. Dakle, ja vjerujem da će federalna vlada vrlo brzo biti u punom kapacitetu jer će biti rekonstruirana. Država Bosna i Hercegovina, državni nivo, novi zakoni, kada će, gospodin Tihić vam je poručio da gubite vrijeme, s obzirom na državni dom? Kada će šta? Novi zakon. Koji? U državi Bosne i Hercegovine. Prvo, ova parlamentarna većina je usvojila mnogo više zakone, odkošla mnogo veći broj zakona nego što je u prethodnih 5 godina urađeno. Samo da vas podsjetim, mi smo na mapi puta učinili mnogo više u zadnjih nekoliko mjeseci nego što je to urađeno u zadnjih nekoliko godina. Obstrukcije od gospodina Tihića ja i dalje očekujem. Ono što je posebno interesantno tu reći, to je možda najbolji pokazatelj, najveću energiju SDA i gospodin Tihić su pokazali na potezanju vitalnih nacionalnih interesa da njihova dva ministra ostanu i dalje ministri. Dakle, vitalni nacionalni interes da dva čovjeka ostanu ministri je vitalni nacionalni interes SDA i Tihića, a vitalni nacionalni interes i Bošnjaka i Srba i Hrvata i građana ove zemlje i Bosanaca i Hercegovaca je da što više ljudi bude na poslu, a ne dva ministra iz ovog ili one stranke. Dakle, ja očekujem i dalje njihove obstrukcije na sprječavanju vitalnog nacionalnog interesa svih ljudi u ovoj zemlji, a to je da imamo više uređene države i više posla. Dobro, kao ministar vanjskih poslova, kako ocjenjujete saradnju sa zemljama regiona, u konkretno Srbijom, pošto smo imali aktualnu posjetu juče? Pazite, mislim da su bitni procesi otkočeni u ovoj protekloj 2012. Kakav je odnos sad Beograda i Sarajeva? Kontroverzne izjave smo vidjeli proteklih dana. Znate šta, ja bih postavio to u dvije ravni. U institucionalnu ravnu, suštinsku ravan i u neku, da tako kažem, manifestaciono-medijsku ravan gdje imamo nekada od strane čelnih ljudi s jedne i s druge strane izjave koje nisu u funkciji rješenja. Jasno je da gospodin Nikolić kao predsjednik Srbije ima bitno drugačiju odgovornost nego kad je bio samo predsjednik stranke i mislim da je dobro da on počinje da se ponaša kao šef države, a ne šef jedne opozicione stranke kako je naučio dugi niz godina. U mjeri u kojoj se više bude ponašao kao predsjednik Srbije, u toj mjeri će biti bolje. S druge strane, mislim da i neki naši čelnici bi trebali više da budu u funkciji državnih ustrojavanja boljih državnih odnosa nego neki unutarstranački prepucavanja. I s druge strane, dakle, samo da podsjetim da smo imali jedan veliki zastoj u saradnji sa Srbijom, da vas podsjetim, zadnji bilateralni državni posjet bivše vlasti u Srbiji, odnosno ovdje je bio još 2008. godine. Drugim riječima, krenuli smo naprijed. Jedna rečenica, kakva će biti 2013. godina za građane Bosne i Hercegovine? Pa prvo želim da iskoristim priliku da čestitam sretnu novu godinu svima. Želim posebno se zahvalim, pošto ste me najavili kao predsjednik SDP-a, da se zahvalim velikom broju članova i simpatizera SDP-a koji izdržavaju velike pritiske na terenu od strane upravo ljudi koji pokušavaju da zadrže status koji dan 2013. bude gora od 2012. Mi ćemo učiniti sve da 2013. bude bolja nego 2012. i u toj vjeri završavamo ovaj današnji razgovor. Sretna nova 2013. Nadam se da će biti bolja. Hvala na vašem vremenu. Hvala i vam.